Nagaland zakhemi ye traffic patrol 22 khakhe shiluvea. Eno Kedak Droupadi Murmu ye aghakhulo Nza tsa lono akighithi qhophesüpeni ke shikumto ani. Itheye asütsa kitheqo küpasü ghi pisüni. Nagaland lono B20 Hoho abidiu eno ashekhau sasü lukeu shiani. Tiye thoghiu State Banquet Hall Kohima lono State for External Affairs lo Union Kilonser shiakeu Dr. Rajkumar Ranjan vecheo no B20 Hoho khakhi shitsüni ani. Hipau kikime lono ighina Chumukedima lo asütsa kipimi sasü küpütsa kelo Miden Kilonser Neiphiu no pikeu no Hoho hipau lo aghakhu 29 lono pano lo 64 ighini ye ani. Gholono itaghi Lashikami Ambassador pano tsügho, tiye Costa Rica, Cuba, Iceland, Jamaica, Paraguay eno Estonia lono Deputy Head of Mission lakhi, Costa Rica eno Germany ghakhu lono Consul General kini ighini ye ani ipi ani. Itaghi pikeu no lidi kishimi akimchimiqo tiye Bhutan, Bangladesh, Iceland, Japan eno UAE lono igheno B20 küpüghülo iloni ye ani ipi. Rio no itaghi pikeu no B20 sasü lo akeu ye kütami ghakhu sasü kütbo kha no lidi kishi momu ikighi la hesheni keu ghengu likhi no kumoi. Ikemu state yepeka ye inami akimchimi aghakhu kütau lono ighi akemi lau niu meshomi ghi kibekhulo ghola, art jeli, tikhetini jeli pinichekeu eno ni a jukighilepu shi akeu ghi pephepe keu shilu anike ipi. Nagaland lo Director General of Police, DGP shiakeu Rupin Sharma ye ighina no Kohima lo traffic patrol 22 kihipu ani. Tiye aphughi lo 30 achipi lono aizaki qo lono ikiqho ikiqi shilu ani kemo keno jukto eno hejuni ye ke ipi ani. Kohima lo SP shiakeu Imnalen Sano pikeu no Kohima lo 30 park shipeqhini keu a mkhelo akeu eno 30 ala iku akeu vecheo no traffic jukto akemi ye ighono avesave keu süche dosho luve ani ke ipi. Eno akhoto shighi hiyam kümla lo mla akemiqo no aqou 30 lono pulalu aye alo eno luthuu 30 lono pulanshi aghi namu kümtsa hiyam lo mla akemi 30 pütütau lono kumo no aqo shi 31 lono iqho iqilo aye alo nani eno tishilu keu vecheo no alaghi ye ilai keu shilu nani eno traffic jam kimkhelu nani ipi pitsü. Ighina Indira Gandhi National Open University no shighi akütsüghou convocation Hoho ikhilu keu lo Kedak Droupadi Murmu no küküsütou shilu eno Murmu no patsapi dolu akelo pikeu no mku mku education policy akitheu lo ye nighakhulo Nza tsa pesü akhoto shi eno kiphimiqo lau akighithi qhophetsüni keu kimiji shi ani ipi. Kedak ye aghakhulo totimi vecheo no aloka kümtsü lo thu akeu eno akimchi shi akighithi lo shitsami ipeghi lo akeu ghenguno totimiqo lau akishe tsülu. Murmu no pikeu no kiphimiqo degree eno diploma shepe ithulu akemiqo gholo saje lo pungpung no totimi shi ani eno itaghi pikeu no ishi Hoho lo gold medal sakhu ithulu akemiqo gholo ghi totimi no akichiu shi asakhu hipau qhelo ani ipi pitsü. Ighina Ura Academy Hall lono Indira Gandhi National Open University IGNOU Regional Center Kohima ye shighi akütsüghou convocation küpüghü ikhiluvea. Aküpüghü hipau lo Tripura University lo Vice Chancellor shiakeu Professor Ganga Prasad Prasan vecheo no küküsütou shilu eno patsapi dolu akelo pano pikeu no IGNOU khakhilu eno hutuphelu keu vecheo no timi kutomo no apunu mpe momu shiye dolo kijetha keu shimo no akighithi kivi ithulu ani ke ipi. Eno itaghi pikeu no North East bocholo akhoto shighi Nagaland lo university kiphiki mkhe akeu lo IGNOU vecheo no ala shilu ani eno kuchuqu kighithi phili keu shilu ani ke ipi. Eno kiphimiqo khüghi pikeu no akiqheu küdau cheuni keu lo pükapütsa lo eno akümla kuphumi shikevilo ikemu akümla tsül kemi shilo ipi pitsü. Eno Kohima Regional Center qholono kiphimi khakelo pano 102 no degree eno diploma shepe hipau küpüghü kuha kelo tsül keu shilu ke ipi. Ighina Directorate of Health and Family Welfare Kohima lono Asangla Imti khu Health and Family Welfare lapha lo akiyeu shi ani keno li lakhi qholono State Task Force küküpütsa shilu, tiye measles eno rubella küsü hakhalu eno kilekhiluni keu tsa küpütsalu ipi. Eno National Health Mission mqo khakhini ye ani tiye akhilo juktsüni keu eno kiu Nepal sulu kepu keno pitsüpeni keu ke ipi. Hipau mqo lo ye State Immunization Officer gholono HMIS qholo mlakha akemi eno aghaktsami akimchimi hami ishi amqo hipau lo süno mlakha onani ke ipi pitsü. Hipau kikimilono itaghi pitsükeu no Social Welfare, NSRLM, School Education eno Health laphaqo vecheo no atianli kiphimiqo jukto eno routine immunization vaccine tsülchekeu campaign Nepal suluchekeu lo itaghi akie tsüpu keu shinani tiye district, block eno aphuqo lau sünani tighenguno kutbo kivi tsüsülo ipi ani. Eno akiphi qolono itimi ampe 10 lono 16 mqo lau measles eno rubella küsü hakhaluni keu ghenguno TT injection süluni keu tsaghi küptsalu ipi ani. All India Radio Kohima lono asakithe pitsani. Nongu itaghi asakithe hipau News on Air app momu YouTube channel AIR News Kohima loghi chilkepu shinani. Tatar lo aki kini tiye Lok Sabha eno Rajya Sabha ye atsala 13 ishokibeghi Adani mqo tsa küküpüna vecheo eno Congress mqo lo sakiphiu shi akeu Rahul Gandhi vecheo no India mishika Indian democracy tsa lo pakükümsü pipku keu vecheo no aküküpüna shi akeu vehulono akivishi küptsa mlano kükhape akeu itaghi thoghiu ashigheni tsalani lono aki kini ye aküküptsa shini ye anike ipi ani. Ighina Wokha lo National Nutrition Mission qholono Social Welfare DPOI ICDS lapha vecheo no Poshan Pakhwada 2026 ikhilu. Eno aküpüghü kimiji ye Millet for Nutrition Wellbeing, Celebration of Swasth Balak Spardha, eno Saksham Anganwadi atsani thipaqo no aküpüghü kimiji shilu. Eno hipau küpüghü lono aghopesü Anganwadi lo akivishi mla eno khupuvi kümla mla süsü ighil keqo lau asakhu tsülu. Eno Wokha lo EAC shi akeu Rosie Sangtam ye lapha lo akimchi shi mla akemi eno amqo kümtsü no alokepu shi yepekano schemes eno pughukcho jeli küsükeu lo mlatsü akeu lo akishe tsü ani. Eno itaghi tishi tamono ighini kiloghi aqo aho thukupu eno khakhini keu ghenguno mlatsa lo ipi pitsü. Surat Riyam lono Congress sakiphiu Rahul Gandhi shou kihiktha do hami ghenguno kukhopheve keu xakütha pephetsü ani. Rahul Gandhi no 2019 mpe lo Modi je thoghave keu kipimi lono akipimi shive keu shighi phuphelu keu lono Riyam lono patsa kugha ani. Eno ashekhau xakütha ye hipau qhi 13 lono shini ye ani. Gandhi no Riyam lau akümchokiye sikeu vecheo no session Riyam no pa kümchokiye kisül vetsü no pa shou nkube akeu vehulo itaghi moza qhi küthü lono küptsa idejuni ye anike ipi ani. Nagaland Handloom eno Handicrafts Development Corporation, NHHDC Limited ye ghikhi 28 lono moza qhi 11 kutolo Dimapur lono State Handloom Expo shini ye ani. Hipau kikime lono Managing Director shi akeu Vitsütho Nguthe no pitsü akeu no Cooperative Societies, NGOs, Apex Societies, momu Self Help Groups mqoqo no Expo lo lidi kishi shinshi aghi aye hipau qhi 23 lono momu tipau zuno corporation lono ID card tsükeu pesü igheno Project Cell NHHDC Limited launo aje kisül nani ipi ani, eno stalls aye kümsa no khakhilpe nani ipi ani. Eno Expo lo khiu no stalls momu amqo nono anemgha akivishi jelu eno pephepe piyelu nikeno stalls akiqheu küthü lau ghikagho cash award tsünani ke ipi pithitsü ani. Ighina Nagaland Cricket Stadium lono atughiu North East Cricket Development Committee, NECDC, Interstate Senior Men's Friendship Tournament ghili ililu. Eno ashekhau küküxü lo ye Nagaland no aküpo 19 lono Manipur shou tolvea. Hipau ghili ye Nagaland Cricket Association vecheo no sasülu eno state tsügho, tiye Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, Meghalaya, Mizoram eno Sikkim vecheo no North East Zone züqhü shighi hipau ghili lo ilo ililu ipi ani. Hipau ghili kikime lono Nagaland lo Jonathan Rongsen vecheo no Player of the Tournament eno Man of the Match sakhu ithulu. Eno Manipur lo Jotin Pheiroijam no Best Batsman sakhu ithulu. Eno itaghi Nagaland lono Nagaho Chishi eno Yugandhar Singh pamano Best Bowler eno Best Wicket Keeper sakhu ithulu. Eno asakhu ye Küksütüu shilukeu Miden Kilonser, Niphirio Vecho no tolu vekemiqo mqolau asakhu pesü tsülukeu shilu ipi ani. Asaktheqo pikshikha veghi aksülo tsa akotoqo itaghi pidivetsüni. Miden Kilonser Niphirio no pikeu no Nagaland ye B20 küküpütsa lo niu meshomeghi tikhe tini gholono kighishekulu kuluqo pesü pephepeyeni ye ani ipi. Nagaland zakhemi ye traffic patrol 22 khakhe shiluvea. Eno Kedak Droupadi Murmu ye aghakhulo niza tsa lono akighithi qhophetsüpeni ke shikumto ani. Ishi tsakthe ipado, itheye nongu no Five Sisters qo mlauno alokshe lephe keu chilnani.